Her vaxtınız xeyir. Növbəti bölümdə sizinlə birlikdə Far Cry 4. Qaldığım yerdən davam edir. Lekarstva, knigi, normalnaya bolnitsa, prokletiye. Но нет, Забал сказал опиум плохо, и Аджай тут же схватил факел. Я просто... Что такое? За живое задело? Не привык, что тебя такого чудесного критикуют? Ты не видел Герат до войны. Мне было 6 лет, когда мне выбрали мужа. 6! Вот какой Герат нужен Сабалу. Я не то... Пойми, Сабал не тот, кем хочет казаться. Раз он такой великий хранитель традиции, почему не отправил тебя охранять статую Киры? Кого? Статую Киры. Пол приказал уничтожить их. Хочет настроить народ против Золотого Пути. А это нам ни к чему. Okey. Acıladın bizi Amita ki sən deyir niyə belə edirsən? Axı o opiumlar fikratın gələcəyini oyan bu yansırdır. Demə 6 yaşından bir zibilin içindəyəm də bilirəm də bu zibilin içindəyəm. Niyə deyir belə edirsən? Mən nə deyim bir daha? Bunu da bağışda oyan bu yansırdır. Bir də deyim Sabal belə kişi idisə şey niyə şey eləmək qorumuş statüyü heykəlləri getdiniz. Hop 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 bir dəqiqə bir dəqiqə bir dəqiqə bir dəqiqə. Hə deyil heykəllər niyə qorumuş nə heykəl deyil qarda pal bir o heykəllər dağılmasın. Neyse bir dəqiqə deyil bunun qarşısına la. Öldüm. Xodun biraz alaq. Ay da. Hop hop name hop hop. Bir dəqiqə. Yox, oradan yoxdur. Qalxa yuxarı. Oho. Oho. Qəşək. Qalxa, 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 qalxa.
Все. Далим брагеры. Я твою мать знал! Не уйди! Подожди! Я тебе рожа! Почему? Мы здесь! Кругом сплошные трупы! Защищай зону! Нас атакуют! Держитесь! Мы идем! Сделано. Спасибо, брат. Эти статуи — душа Кирата. Пора зажечь жаровни, чтобы напомнить людям о том, что их защищает Кира. Сабал, как мне добраться до этих сраных жаровень? Лезь, брат, лезь. Ага. Так что бери. Окей. Красавчик. Сейчас
Пошач. Ой-ой-ой-ой. Сова. Опа. Пошач. Кап-кап-кап. Ой, вурдлар арқада. Сән-сән. Яқшы ерсен, көрмәк. Бәш-бәш. Подробности не по радио. Жду тебя. Убери. Где Шанат, ты знаешь. Ой, да, вот это труп орач. Яблочных. Кошеч, ирах, ирах, не, зорамся. Когда ты вернулся, я думал, устроим дома уборку. Смахнем пыль, потравим террористов. Весенняя уборка Керату не повредила бы. Мальчик мой, тебе не пристало наемничать. Как думаешь, почему Амита и Сабал тебя охмуряют? Они тебя боятся. Не зря. Deyirsən, necə fikirləşirsən? Peygın zəng vurmuşsun, deyir, Amitana sabah səndən qorxurlar. Oy, axtar, axtar, hamısı mənim, mənim, ay, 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 ay. Nə qədər öldürmüşəm, ay, işimə. Bir de Nur zeyn vurmuştu, deyir, gelersin şanatta işin var sende. Deyir, şanatı tanıyırsan da. Nur. Nur'un da bayağı birincisi bölüm bundan evvel birincisi gördüğü şey dedi ki, yani benim ailemi boğulup götürüp oğlunun elinde. Kime eve deyir, ihtiyacım var. Nur'un da kankırı bir işe düşermiş. Şəmə konkret halal deyim mənə. Adam yox, adam deyim, elə terrorçuları. Adam deyəndə biraz bizə çıxır.
Окей. Demeli buradan da bir zinniye buradan da getirik Promoy Yoga'nın Yoga Rejin yanına. Onun misyasını da eləyək. Это ты меня тогда спас. Сначала я даже не верила. Səni düzəldək. Səni kraskal ya. Hop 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 yox, belə şey eləmək. Спасибо. Yox, rejin yanına gedək. Yoxsa sal. Ну отлично, блин. Забирай. А! Пощади! Умоляю, пощади! Этого не может быть! Сейчас. Помогите! Помогите! Artıq evimizə yedirmağın vaxtı. Радио Свободный Кираты, с вами Раби Райрана. Друг мне сказал, что армия короля нападает на лагерь кочевников по всему Кирату. Ну да, круто, большим парнем дело было детишек. Стой, ребята, мы без того тяжко. Но только представьте себя на их месте. Спят в шатрах, вечно тащатся куда-то нахрен так жить. Гадят вообще не больше коробки. А как они душ принимают? Небось дополняют бурки в воду и опрокинувшиеся. Как такие звезды на водопое. Честно. А вы меня знаете, мне унитаз нужен. Я привязан к унитазу. И так будет до самой смерти. А еще с беды моя задница чистая, как дудочка. Играть можно на ней, понятно? Представьте себя на их месте. Вы воняете, сырёте в коробку. Окей. Geldik, çatdıq evimizə. Girək. Gəlin bura gəlir. Остынь, друг, и знаю, ты злишься на Дональда, но у нас тут оказия вышла. Неприятность. Я йоги, мудак. Убил бы обоих.
Стой! Хочешь грохнуть Реджи? Я тебя не виню! Мы застряли в этой странной стране, как и ты! Они забрали наши паспорта! Вот и приходится подрабатывать! Пойми же! И в Индию не вернешься после истории с коровой. Коровами! Да, коровами. Ты так много коров. 10 лямов просмотров на YouTube, прикинь, правда? Он играет, это было... Эй, мы думали, Нур хочет поговорить. Кто же знал, что она кинет тебя голым на арену? А что ж тогда ты поставил против него? Да, но только формально. Я тупо перестраховывался, чуй. То есть, друг, а я между тем не сомневался. Ставил на тебя, правда? И я с удовольствием поделюсь, например, 60-40. 40-60? Или мало? Да, бери все, заслужил. Дрался, размахивая болтом. Да, мы очень впечатлились. Его болтом? Тем, как он дрался, дебил. Прям гладиатор. А я спартанцев вспомнил. Проваливайте из моего дома. Я забираю его обратно. Попадетесь мне еще раз? Убьем Дональда. Я йоги. Дунем? Брысь. Уже. Сейчас, только вещи соберем. Да, их много. Бардак тут, да? Ну, а сперва? Döşey balış görəndə ürəyim atılır konkret. Kənd yalım açır. Okey. Aha. Şəkilin ramkasını gördüm. İşte ne было раньше? Ханка, наверное. Она родимая. И что с ней случилось? О, да! История была зашибись. Ну да, скандалы, интриги, наркота, все такое. Можно краткую версию? А, не вопрос. Мы только прибыли в Кират. С корабля на бал типа. Ага, и стали проверять, что тут значит выращивают. Интересно же, и ожидания оправдались. Еще как! Все это благодаря одному местному гуру. Он открыл нам чакры. Ага, и мы тогда просто ушли в нирвану. Никогда такого не было. Когда отпустило, мы спросили, где достал? Так мы узнали о Шангрила. Шангрила. О, Шангрила. Типа... Призрак древнего Кирата. Древний Кират. Ну да, и его... На самом деле его как бы не было, прям по Шрёдингеру. Кират Шрёдингера. Так, давайте к делу, к сути. Ага, о чем я? Этот гуру сказал, что был в этом волшебном месте и прихватил кое-что с собой. И в этом как-то участвовала загадочная тханка, которая прямо тут висела. А куда она делась? Ну, кто-то разорвал ее на куски, а потом разбросал по всему Кирату. Ну, да это ничего. Старик продал нам карту. Идет в пещеру неподалеку. Да, там еще вход стрёмный. Да, просто жесть. Мы таки хотим туда пройти, но нам как будто внушают. Сюда нельзя или типа того. Подозреваю, что мы ее скурили. Но не парься. Пещера вообще рядом. Иди на запад. Да, вот. А как увидишь дверь, на которой стрёмная рожа, значит ты пришел. Да, и травы для нас прихвати. Bize de bir şey ot getirersen, bildiğine ot değil. Okey, 20 mi pul? Böyle bir zaten. Aha. Okey. Oy, güzel. Dur. Gedək Şangırlaya. Şangırlay, şungırlay, bangırlay, bengırlay. Pangırla. Bu. Çox həyəcan. Okay. Şangırlaya yaxın necə gedə bilərik? Yolumuzu kəsmək gedək. Gedək ona yaxın olan avamposta oradan gedək. Belə maşınla geçsək yolumuz uzanacaq. Ayaqla geçsək vabşı uzanacaq. Ondan sonra elə avamposta girək. Birbaşa. Okey, girdik avamposta. Avamposta girdik.
364 metre gördünüz. Can bedenden gelen iyi geçsin. Beden. Okey. Hoş kalansın. Hoppa. 140 metre. 110 metre. 100 metre. 90. 80. 70. 50 40 Oy, o təzən yetdi. Oy, oy. Oy, içəri gedəm. Gedəm. Girmişim. Ooo, şangır bangır mangır ya. Bir aşağı düş. Yox həmən. Aa, buradan keçməliyəm. Buradan keçməliyəm. Çəkil. Okey. Aha, qəşəyəm. Buradan gələk. Aha. Aha, həmin dediyi səslər bu axı. Qulaq asma səslər. Rejə deyirdi ki, gəlmə, sənə bura olmaz belə bir şeylər. Okey, götürək Şangrılaya gedək. Görək. Aha. Demon şəklində, demonla, şeytan şəklində. Deyir, hansı bölümdə demişdilər ki, orada demon deyir, hər birimizin içərisindədir. Yəni, şeytan hər bir kəsin ağlını almaq istəyir də, yoluna çıxarmaq istəyir. O mənə demişdi orada, hansı bölümdə. Okey. Şangırlar. Şangırlar, bangırlar. Başlayacaq danışmaqlar. Hindistan dilində deyəsən, hə? Hind dilində danışacaq əndə deyəsən. Bangır, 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 nə bilmələ verəcək. Mənə nəcə kartimi dekar mücə ləqa ki? Eşdirsiniz. Və bağç gəyəm. Nəyə gəlik? Asmıcə qudna ta. Şu, kullana bura. Bozun üstünden sonra. Mecevanta.
कुदरती राजा के योद्धा के रूप में मैंने सिर्फ अभी अपना नाम कमाया था, कालीनाग। मुझे राजा के रक्षक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था, लेकिन मुझे थोड़े अलग ही काम के लिए चुना गया। मुझे भेजा था धरती के स्वर्ग शैनीला को ढूंढने के लिए। आपका टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है? इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, इसमें रहना। यहाँ तक मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा। मैंने बहुत कुछ देखा किया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो। लेकिन मैं मूर्ख था जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है। رنگ قریبه رنگی شده گیرنگی آها مارال مارال قاشدو اوی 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 سس گلدو قاشدو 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 آها کان آها کان اوی پلنگ تیگر زنایت کاغوچ بیت برو اون پروژه Hazır bu o dünyanın zaçlığıydı. Ay oy oy yazmış bir şiir. Pelengi ne kadar koymuş. Ek bhim ke janwar ke daanton se atka. Şangırla. जंगल में भयंकर लड़ाई हुई थी। शेर अपने घर की रक्षा कर रहा था, लेकिन किससे? Gizli sesler gelmeye başlıyor kulağıma. O neydi? शैतानों ने शंग्रीला पर आक्रमण किया, इस धरती के नहीं, साफ मन के नहीं। कोई खुद या कोई चीज अपने लिए शंग्रीला को चुराना चाहती थी। शैतान दिदा ओ, देवाना शैतान दिदा, बिज़म दिल्ले। Pelen kömeli elədi bizə, sağ ol. Şiir mod ke musil lot aya. Şiir vermusa izə sıra verdi. Şiir də ölülər dünyasından geri qayıtdı və məni xilas elədi. Okay. Наведите прицель на врага и нажмите орта, чтобы. А, okay, başa düşdüm. Aa, deyir pələng onlar üçün gözə görünməz ola bilər. मेरे जैसा किरती खोज करता इस पुराने भूमि की खोज कर रहा है, फिर भी यहाँ वो शंग्रीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था, जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो। ओके। सेन özüm öldürəcəm. Öl. Sansız. Şangırla bayağıdan Ayaqdan giz-giz aşır. Yazıqları kəsi eləyiblər. Getdi.
मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूँ, लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हो। वो इतने बड़े थे। हाँ, अपने बड़े के। ओके, शंकरला मंगर बांग शंकरला। Yəni, burada. Buradır, o, 250 olur. O, böyüklükdən. शरीर में प्रवाहित किसी अजीब शक्ति का एहसास हुआ। शपर मकर ना। ये माला राजा द्वारा किरती योद्धाओं को दिया गया एक बड़ा सम्मान था। मैंने ये माला किरत में उसके परिवार को वापस लौटाने की कसम खाई। Aha, qan axır. Aha, deyir, pələng on başını qatır, siz də gedib arxasından bıçağı keçirdirsiniz. Okay.
अच्छा अच्छा क्या बोल रहे हैं चेपर बचाना नहीं है। कहा जाता है कि शंग्रीला वो जगह है जहां भगवान कीरा की ज्ञानोदाई हुई थी। इसलिए जन्नत में प्राकृतिक दुनिया के नियम अभी जाओ। आक्रमण जब मैं बच्चा था तो मेरे पिता मुझे शंग्रीला की घंटियों की कहानियां सुनाया करते थे। उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी। वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी। मैं उनसे बहुत डर जाता था। इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था। Куда были шангарлы? Okey, Şangırla mənimlən bir 400 sədən ibarət olmalıdır bu xanqalara görə. 1, 2, yoxsa 5, 5 sədə. С возвращением времени. Что произошло? Я в порядке. Ты пришел сюда с танка? Угу. Да, и ты повесил ее в рамку, а потом улегся на пол и уснул? Да, ты был в трансе. Бормотал что-то. Что было-то? Сам не понял, до сих пор в шоке. А раньше эта штука тут была? А, это семейная реликвия Гейлов. Передается из поколения в поколение. Я разве не говорил? Нет, не говорил. Ты просил короткую версию. Да, а мы просили тебя прихватить немного той чудной травки. Ты нашел ее? Я вроде как занят был. Да, ну ничего. Да, да, ничего, да. Забей. Но, если найдешь эту танку, помни про нас. Так, все, мы валим. За остальным барахлом кого-нибудь позже пришлем, ладно? Ну да. Калаши и шляшин, дешевые, кем тебе нравились? Я гордо, что я гордо. Кошач. Кошач. Сатцы гели, сатцы гели, гордо, дырявый сатцы гели. Демели, нафиг мы за сатцы не нир. Окей, не нир сатцы. Магазин. Эвельзе. İçin təmizləyək. İçin konkret təmizlənsin, çək kim olsun. Okey, içi təmizləndi. Pul verdik için təmizləməyə. Başqa nə edək? İçində mağazin olsun, hökmən. Mağazin hökmən olmalı. Aha, qəşəng.
ev bizimdir, evimizi yıkaqla, konkret yıkamaq lazımdır. Sonra su krant olsun, əlzimizi yumaq üçün hökmət, hökmət olmalıdır. Qəşəng, qəşəng, paltar satayım, qoyamayan. Sonra... Sonra nə olsun? Ha, içəri super, içəri çiçək kimi olsun, içəri qəşəng olsun. Baxın. Gör, nə dəyişdi ki, başa çıxmadım nəyəsə. Baxım, görüm, içəri nəsə dəyişdi oldu. Hələ, hələ, ışıq-mışıq ağzıma, o şey, okey. Ağzıma sfərq oldu. Sonra... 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 Sonra evimin çölü, çölü konkretlə şəhərləşsin. Gözü köhnə vidlər, ilk gündə əzələnsin. Aaa, süper, süper, süper. Çox sağ ol, çox sağ ol. Sonra. Samagod aparat. Hədə aparat olsun ki, molotov kokteyl düzəltməyə düzəltsinlər konkret. Qəşək. Qəşək, qəşək, qəşək. Sonra. Pulum qaldı mənim. 1500 evi yığacaq. Sonra, aa, bağım. Bağım ipsi var idi. Hər cür ot bitsin. Tək kimi. Oba, başqa məsələ, əkildi, biçildi. Super. Sonra isə bizə nə lazımdır? Vertolyot yeri. Qəşək. Vəsio, vertolot yerimiz də var. Vertolotumuz da var. Sonra xram, xram niyə inirəm? Ağacımızı bəziyək. Çək kimi olsun. Ağac onsuz da qurumuşdur. Ooo, ağac yaşıllaşdı. Üstə gəldə bərbəzə üstündən əlavə olundu. Всё, кошек. Алха. Qulara baxan yığırıq böyle. Şimdi otları ot koymuruq. Ot koymuruq. Ot koymuruq. Qəşəng. Qəşəng. Ot koymuruq. Otları indi satırıq. Realist, sinilis. Okey. Satdıq, qəşəng. Okey.
Mənzərəliyirdə saxlayaq. Okey, bu bölümü də bitirək, sonlandıraq. Növbəti bölümdə görüşərik. Özünüzə yaxşı baxın. Videolarımı bəyənin, kanalıma abunə olun. Özünüzə yaxşı baxın. Allah'a emanət olun.